เกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะและมีหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้ว่าเป็นการลดระดับมาตรฐานทางสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยที่มีประชาคมโลกคอยจับตามองอยู่งานเสวนาไม่เหลือใครให้ปกป้องแล้วเปิดหมดเปลือกกว่า11ปีที่ภาคประชาชนและครอบครัวของชาวอุยกูร์ที่ไม่เคยได้บอกเราที่รวบรวมประสบการณ์การทำงานในช่วงเวลาทั้งหมด11ปีนี้จากกลุ่มภาคประชาชนสื่อมวลชนองค์กรทั้งในและต่างประเทศที่ทำงานกันมาตั้งแต่วันที่มีตั้งแต่200ถึง300กว่าคนจนถึงวันที่เหลือ50คนจนเหลือ48คนเพราะว่าเสียชีวิตในห้องกักไป2คนจนถึงวันนี้ที่ไม่เหลือใครให้ปกป้องเบื้องหลังทั้งหมดนี้ค่ะหลายเรื่องราวถูกทำให้เป็นความลับพร้อมกับคำสัญญาลับๆว่าจะไม่ส่งกลับแต่ในวันนี้เราจะได้ยินเบื้องหลังทั้งหมดจากกลุ่มคนจากปากของกลุ่มคนที่ทำงานเรื่องนี้มาตลอด11ปีรวมถึงรวบรวมเสียงของญาติชาวอุยกูร์ที่สะท้อนความรู้สึกในฐานะของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือครอบครัวของเขาโดยตรงค่ะวันนี้นะคะเราทุกคนจะพูดกันหมดเปลือกให้ประชาชนไทยและประชาคมโลกได้รับรู้เรื่องราวของเบื้องหลังการช่วยเหลือและปกป้องด้านสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์กลุ่มนี้ค่ะต่อมาขออธิบายกำหนดการสั้นๆในวันนี้นะคะกำหนดการแรกจะเป็นการแถลงจากภาคประชาชนและการทำงานต่อไปในประเด็นอุยกูร์และสิทธิมนุษยชนจากนั้นค่ะเราจะเปิดวิดีโอคลิปเป็นเสียงญาติและตัวแทนของชาวอุยกูร์จากการกระทำของรัฐบาลนะคะแล้วเราจะมีวงเสวนา2วงค่ะวงแรกค่ะจะเป็นเรื่องเล่าหลังลูกกรง11ปีกับการทำงานเพื่อสิทธิชาวอุยกูร์ที่นี่ที่เดียวกับเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกบอกเล่าส่วนวงเสวนาที่2จะเป็นการประเมินการทำงานของรัฐบาลไทยกรณีที่ส่งกลับชาวอุยกูร์ของรัฐบาลไทยค่ะสุดท้ายจะเป็นการกล่าวปิดค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับกำหนดการแรกค่ะแถลงการจากภาคประชาชนและการทำงานต่อขอเรียนเชิญคุณดล ทาเจริญศักดิ์เป็นตัวแทนผู้จัดแล้วก็เป็นผู้อ่านแถลงการค่ะฮัลโหลครับขออนุญาตใช้ไมค์ลอยนะครับก็นี้เป็นแถลงการที่ภาคประชาชนนะครับที่เคยทำงานเรื่องอุยกูร์ด้วยกันมาตลอด11ปีนะครับร่วมกันร่างนะครับก็ใช้เวลาอ่านสั้นนะครับมีหลายดราฟต์มากนะอันนี้ก็เป็นดราฟต์สุดท้ายที่เราตัดสินใจกันว่าจะใช้ดราฟต์นี้เป็นตัวแถลงการสุดท้ายนะครับแถลงการนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดได้ยินแถลงการแล้วนะครับสามารถเข้าไปร่วมลงนามได้ครับจะมี QR code ข้างนอกก็คือไปสแกนแล้วก็ร่วมลงนามได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านแถลงการเป็นภาษาแล้วก็เดี๋ยวไข่ตุ๋นจะอ่านแถลงการในภาษาอังกฤษอีกทีนึงนะครับแถลงการนะครับจุดยืนภาคประชาสังคมและนักสิทธิมนุษยชนไทยกรณีรัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์40คนกลับประเทศจีนบันทึกไว้ด้วยความอัปยศว่าเมื่อวันที่27กุมภาพันธ์2568เวลาประมาณ2 นาฬิการัฐบาลไทยภายใต้คำสั่งของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนายภูมิธรรมเวชยชัยได้ดำเนินการส่งตัวชาวอุยกูร์40คนที่ถูกควบคุมตัวไว้ที่ห้องกักตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสวนพลูกับประเทศจีนไปเผชิญอันตรายที่จะถูกการประหัตประหารการคุมขังและกระทั่งการซ้อมทรมานจนถึงแก่ชีวิตปัญหาของชาวอุยกูร์กับรัฐบาลจีนนั้นเป็นที่ทราบกันทั่วไประหว่างผู้ที่สนใจการเมืองระหว่างประเทศว่าจีนนั้นใช้อำนาจในการควบคุมกดขี่ข่มเหงชาวอุยกูร์ทั้งด้านศาสนาการเมืองสังคมและวัฒนธรรมเพื่อต้องการยึดครองดินแดนชาวอุยกูร์ที่เป็นชนชาติส่วนน้อยที่เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามจุดยืนภาคประชาสังคมและนักสิทธิมนุษยชนข้อที่1รัฐบาลอ้างว่าการส่งกลับชาวอุยกูร์เป็นการประสานงานระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนแสดงว่ารัฐบาลใช้อำนาจรัฐกับอำนาจรัฐในการแก้ไขปัญหาทั้งที่ประเด็นปัญหานี้เป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวและเป็นที่สนใจของประชาคมโลกหลายประเทศ
ได้แสดงท่าทีจุดยืนในการไม่ให้รัฐบาลไทยส่งตัวชาวอุยกูร์กับประเทศจีนแต่รัฐบาลไทยไม่ได้สนใจคำทักท้วงของประเทศต่างๆโดดเดี่ยวตัวเองในประชาคมโลกมีจุดยืนชัดเจนที่จะอยู่เคียงข้างจีนละเลยหลักสิทธิมนุษยชนสากลกฎหมายระหว่างประเทศทำให้ไทยขัดความเป็นกลางที่รักษามาตลอดระยะเวลานานข้อที่2รัฐอ้างว่าชาวอุยกูร์ที่ถูกกักทุกคนสมัครใจจะกลับประเทศจีนเราเห็นว่าในเมื่อเขาหนีออกมาจากประเทศจีนเพราะเหตุใดจะอยากกลับไปนอกจากจะถูกบังคับขืนใจให้จำยอมรัฐเป็นฝ่ายผู้พูดฝ่ายเดียวตลอดเวลา10 ปีภาคประชาสังคมได้เคลื่อนไหวให้ปล่อยตัวชาวอุยกูร์เหล่านี้ไปตั้งรกรากในประเทศที่3มีการพูดคุยหารือในกรรมาธิการรัฐสภาหลายครั้งทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแต่รัฐไทยไม่ยอมปล่อยคนเหล่านี้ทั้งนี้ในที่ประชุมกรรมาธิการสภากระทรวงการต่างประเทศยอมรับว่ามีหลายประเทศขอตัวชาวอุยกูร์และไทยจะรักษาพันธกรณีระหว่างประเทศไม่ส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปเผชิญอันตรายแต่สมช.อ้างว่าต้องรักษาความสัมพันธ์กับจีนเจ้าหน้าที่ในกระทรวงต่างๆแม้จะไม่เห็นด้วยกับอำนาจรัฐแต่ไม่มีอำนาจที่จะคัดค้านข้อที่3การที่รัฐกล่าวว่าการกักขังที่ยาวนานเป็นหนึ่งในรูปแบบการทรมานภาคประชาสังคมและนักสิทธิมนุษยชนเห็นด้วยและรณรงค์มาตลอดให้มีการปล่อยตัวการถูกกักขัง11 ปีมีผลมาจากความล่าช้าไม่ตัดสินใจและไม่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาของรัฐทำให้ชาวอุยกูร์ต้องอยู่ในห้องกักสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาตลอดระยะเวลากว่า11 ปีข้อที่4ระหว่างถูกควบคุมตัว11 ปีชาวอุยกูร์ไม่ได้รับสิทธิของผู้ต้องกักที่พึงได้ตามมาตรฐานขั้นต่ำสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหรือในภาษาอังกฤษคือ United Nations Standard Minimum Rules for the Treatment of Prisoners หรือข้อกำหนดแมนเดลาไม่ว่าจะเป็นการอนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมหรือสิทธิในการติดต่อญาติการเข้าถึงทนายตัวแทนทางกฎหมายการเข้าเยี่ยมจากสถานทูตหรือองค์กรสาธารณกุศลต่างๆเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาวอุยกูร์กลุ่มนี้ได้ถูกเลือกปฏิบัติและละเมิดหลักมนุษยธรรมมาโดยตลอดเวลาที่ถูกคุมขังแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยไม่ได้เข้าใจหลักมนุษยธรรมจึงเป็นที่น่ากังวลว่ารัฐบาลมีความเข้าใจด้านสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมอย่างไรข้อที่5ไม่มีหลักประกันว่ารัฐบาลจีนจะดูแลชาวอุยกูร์ตามมาตรฐานสากลจากกรณีของการส่งกลับชาวอุยกูร์ครั้งที่แล้วรัฐบาลไม่สามารถติดตามหรือตรวจสอบความปลอดภัยของผู้ที่ถูกส่งกลับในครั้งแรกได้รัฐบาลควรชี้แจงเปิดเผยข้อมูลอัตลักษณ์ของชาวอุยกูร์ที่ถูกขังอยู่ในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทั้งหมดรายชื่อและภาพถ่ายรวมถึงการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องระหว่างการควบคุมตัวจากห้องกักไปขึ้นเครื่องบินโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษการใช้พันธนาการรวมถึงกระบวนการทั้งหมดในการดำเนินการมาตรา 22 ของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำโดยบุคคลสูญหายพ.ศ. 2565มีเช่นนั้นจะถือว่ารัฐได้จงใจปกปิดชะตากรรมของบุคคลกลุ่มนี้ตามมาตราที่ 7 ของพระราชบัญญัติข้อที่ 6เราเห็นว่าการที่รัฐบาลจะพาสื่อมวลชนไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ที่ประเทศจีนเป็นเพียงการสร้างภาพและสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลไทยและจีนเนื่องจากไม่มีหลักประกันใดว่าจะได้พบผู้ที่ถูกผลักดันกลับโดยไม่สมัครใจทั้ง40 คนจริงเนื่องจากไม่มีผู้ใดทราบอัตลักษณ์ที่แท้จริงของอดีตผู้ต้องกักทั้ง40 คนข้อที่ 7เหตุการณ์นี้ทำให้พวกเราไม่สามารถเชื่อมั่นกับคำมั่นสัญญาของรัฐบาลไทยได้อีกรัฐบาลที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาคมโลกมาตลอดว่าจะไม่ส่งกลับแต่สุดท้ายก็ไม่ทำตามสิ่งที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้พวกเรากำลังเข้าสู่ยุคเถื่อนที่รัฐบาลไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไทยกฎหมายระหว่างประเทศและพันธกรณีระหว่างประเทศที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้การบริหารประเทศที่นำรัฐบาลชุดนี้จะไม่มีความน่าเชื่อถืออีกต่อไปข้อที่ 8ภาคประชาสังคมและนักสิทธิมนุษยชนได้ทำการยื่นเรื่องตามมาตรา 29 ของพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565ขอให้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการซ้อมทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายรวมถึงอัยการ
ได้ให้อำนาจตามมาตรา 19 ของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 ที่กำหนดให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทรมานการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือการกระทำให้บุคคลสูญหายจากการส่งกลับชาวอุยกูร์ไปยังประเทศจีนต้องมีผู้รับผิดชอบเพื่อหาข้อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของรัฐบาลพลเรือนชุดนี้ผู้ที่ละเมิดกฎหมายต้องรับผิดชอบและยุติวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดในประเทศไทยกรุงเทพ 2 มีนาคม 2568 ครับStatement of Thai civil society and human rights advocates regarding the Thai loyal government forcibly deportation of 40 Uyghurs to China. It is very profound regret and great concern that we, Thai civil society organizations and human rights advocates, condemn the royal Thai government recent decision of deport 40 Uyghurs individuals to People's Republic of China. Approximately 2 a.m. 27 February 2025, under the direct order from the Deputy Prime Minister for Security Affairs, Mr. Phumtham Wechayachai. These 40 individuals previously detained at the Immigration Detention Center in Suan Phu were forcibly sent back to the country where they face a credible and imminent risk of serious human rights violations, including arbitrary detention, persecution, torture, and potentially extrajudicial killing. The fight of Uyghurs people under Chinese rule is well documented in international fora, including the United Nations. Credible report points to systematic repression of Uyghurs, targeting their religious, political, social, and cultural freedoms in order to assert and maintain control over their traditional homeland. Consequently, these 40 Uyghur individuals were fleeing a situation widely recognized as perilous under international law. The position of Thai civil society and human rights advocates. Number one, the loyal Thai government has claimed that the deportation of the Uyghurs were a matter of the coordination between Thai and Chinese authority, suggesting that the power was exercised from state to state in dealing with this issue, an issue that is highly sensitive and great concern in the international community. Many states and international organizations have repeatedly urged Thai authorities to refrain from deporting Uyghurs, asylum seekers, and refugees. Yet, the Thai government, the civilian government, choose to disregard these urgent appeals, effectively isolating itself from the international community and stand along with China. This action undermines Thailand's long-standing diplomatic reputation as a neutral and humanitarian actor. Number two, the royal Thai government further claimed that all these detainee Uyghurs willingly and agree to return to China. However, we asked why they would flee at the first place if they were truly willing to go back. It appears that far more possible that they are compelled to consent. The government has maintained this narrative unitedly. For over 11 years, civil society has called for durable solutions to release them and allow them to be resettled in the third country. The issue has been raised repeatedly in the parliamentary committee, in lower house and also upper house, but the Thai government has refused all propositions. During committee meeting, the representative from the Ministry of Foreign Affairs acknowledged that several countries has offered to receive these Uyghurs and affirmed Thailand's commitment under non-refoulement not to return them to face persecution. Yet, the action has contradicted. 3. The royal Thai government
statement that prolonged detention constitute a form of torture, which align with our long stance that held by civil society and human rights advocates. We have been continuously campaigning for Uyghurs' release. The fact that these individuals were detained for 11 years stem from government delays and indecisions, constituting a prolonged deprivation of liberty at the IDC. Fourth, throughout these 11 years, the Uyghurs have been detained. Have been rights of detainees that are entitled to under the United Nations Standard Minimum Rules or the Mandela Rules. They have been denied family visits, the right to contact their relatives. They have been held incommunicado. Denied the access of legal representatives and visit from consular and humanitarian organizations. This treatment shows clear discrimination and violates human rights principles, revealing that civilian government failure to uphold these fundamental standards. 5. There is no assurance that the Chinese authority will uphold international human rights standards in their treatment of these deported Uyghurs. The Thai government has previously shown that it cannot effectively monitor and verify the safety of the well-being of those 109 Uyghurs that have been deported back in 9 July 2015. We therefore call upon the Royal Thai government to disclose the identities of the Uyghurs individuals who have been detained, including names, photographs, and continuous video, audio, visuals record during all the transfer and detain process. Failure to maintain such transparent documentation may constitute a deliberate cover-up of their fate and potentially violate relevant provisions of the Anti-Torture Act. 6. The media invitation to visit the sent-back Uyghur in China is a mere political theater to legitimize the action of both Thai and Chinese action. There's no assurance that the journalists were able to meet those 40 Uyghurs when we don't know their true identities. 7. Given this event, we cannot longer trust the Royal Thai government promises despite repeatedly assurance for the international community that it would not send Uyghurs back. The government ultimately acts in direct contradiction of its own commitment. We are descending into the era of lawlessness in which the government fails to comply with its own domestic law and international laws and international obligations to which it has pledged. Thai royal government has eroded its credibility and undermined rule of law. Lastly, in response, Thai civil society and human rights advocates have filed a complaint under Section 29 of the Anti-Torture Act calling upon the Minister of Justice, Thawissawtsong, who chaired the Committee on the Prevention and Suppression and Torture and Enforced Disappearance Act, and also the Office of the Attorney General, to exercise their authority under Section 19 of the same Act. We demand that those responsible be held fully accountable, and that the Thai government cooperate with our investigation to ascertain the truth and uphold the rule of law. This must be include ensuring that any official who have violated Thai or international law are brought to justice, and that deeply entrenched culture of impunity is indefinitely dismantled. Bangkok, 2nd of March 2025. Thank you. กำหนดการถัดไปนะคะ จะเป็นการฟังเสียงญาติและความเห็นของชาวอุยกูร์เกี่ยวกับกรณีการส่งกลับประเทศจีนค่ะ โดยเราจะเริ่มจากคลิปแรกนะคะ จะเป็นคุณรุสลันนะคะ ซึ่งเป็นประธาน World Uyghur Congress ค่ะ
Hello everyone. I speak today in the wake of a grave crime. Thailand's forcible deportation of 40 Uyghur refugees on February 27, 2020, of inhumane detention in Bangkok before being handed back to their persecutors at the request of the Chinese Communist Party. This deportation is not just an act of cruelty, it is a stain on Thailand's conscience and the betrayal of the global human rights system. Thai government violated the Convention Against Torture, the principle of non-refoulement, its own Anti-Torture Act, and its obligations as a UN member state, all to appease an authoritarian regime committing genocide. By yielding to Beijing's pressure, the Thai government not only enabled the CCP's transnational repression, but also compromised its own security. This is not the first inhumane demand from China, nor it will be the last. The deportation of Uyghurs emboldens the regime to exert even greater pressure, posing a direct threat to Thailand's sovereignty and the national security. This shameful act represents not only Thailand's disgrace, but a global moral collapse. United Nations High Commissioner for Refugees, UNHCR, also abandoned the Uyghur people by inaction, fearing backlash from China, a betrayal of its CCP's genocidal campaign against the Uyghurs. The staged propaganda videos showing 3 Uyghur men in family reunions cannot erase the truth. The real question here is, where are the rest of the other 37 Uyghur men sent back last week? Thai government, the UNHCR, and all those who stood by have betrayed the most vulnerable and sided with tyranny. Every time the world allows China to violate international laws with impunity, we chip away at our own freedom and security. This deportation is not just about Uyghurs, it is a warning to all who seek refuge from oppression. If Uyghurs are not safe, no one is safe. I want to express my deep gratitude for those who stood by us and fought for those Uyghur men until the last moment, including the Thai MPs Kanavi Siopsang and the Ramadan Panjor, Ms. Chalida Tajavansik, the People's Empowerment Foundation, and many others and other organizations in Thailand. Our fight does not end until there's accountability for violating domestic and international laws. The Thai authorities must ensure there are no further deportations, and the remaining Uyghurs are freed and safely resettled in a third country. This is a matter of justice and human dignity. The world is watching. History will judge us by what we choose to do next. Thank you. My statement on the recent เมื่อสักครู่นะคะคือคุณรุสลานอับบาสนะคะเป็นประธาน World Uyghur Congress นะคะเธอได้เดินทางมาที่ประเทศไทยในหลายๆครั้งหลายๆโอกาสนะคะแล้วก็ได้พบเจอกับสื่อมวลชนรวมถึงนักการเมืองแล้วก็อาจจะได้พบกับผู้มีอำนาจในการตัดสินใจหลายครั้งซึ่งเธอก็ได้มีการต่อสู้มาอย่างยาวนานและตลอดนะคะถัดมาค่ะจะเป็นคลิปของมิสเตอร์ปาติยาโบรานะคะเราเรียกว่าอังเคิลโบรานะคะอังเคิลโบราเนี่ยจะเป็นคนที่ดำเนินการด้านกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของศาลนะคะหรือว่ากับศาลนะคะหรือว่ากับการที่ตรวจสอบว่าการกักขัง
เนี่ยมันเป็นการกักขังอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะ My statement on the recent repatriation of 40 Uyghurs from Thailand to China. I am deeply shocked and devastated by the forced repatriation of 40 Uyghurs from Thailand to China. This act has reignited our worst fears, as history has shown that Uyghurs sent back to China often face enforced disappearance, torture, and imprisonment. The lack of transparency surrounding their fate depends or anguish. The Thai government claims that these individuals voluntarily consented to return to China. However, given the well-documented persecution of Uyghurs, it is difficult to believe that they would willingly return to a country where they are at high risk of severe human rights violations. True voluntary consent can only exist in an environment free from fear, coercion, and intimidation, conditions that Uyghurs in detention do not have. The Thai and the Chinese governments insist that the repatriated Uyghurs will be reunited with their families. But how can we trust these assurances when dozens of Uyghur families have been torn apart by mass internment camps, forced labor, and systematic repression? If the Chinese government is sincere, then let them provide open and verifiable proof that these individuals are safe and truly with their loved ones. Until then, these claims remain empty promises. For the families of those who have been sent back, can you contact them? Can you hear their voices? Can they confirm their safety? If not, when we fear the worst, Uyghurs who have been forcibly returned in the past have disappeared without a trace, and we fear this cycle is repeating itself. To the Thai government and the Thai people, I urge you to reflect on the consequences of sending Uyghurs back to China. Thailand has a moral and a legal responsibility under international law to protect those at risk of persecution. The Uyghur people have suffered immensely, and instead of being treated as criminals, they deserve compassion and refuge. I call on Thailand to end the deportation of Uyghurs and allow international organizations to access and assist those still in detention. To Thai society, I appeal to your sense of humanity and justice. Uyghurs seeking refuge are not threats. They are victims of oppression, simply trying to survive. I ask the Thai people to stand with us, to demand justice, and to call on your government to uphold human rights. Our suffering is immense, but silence and
inaction only depends with justice. We will not stop seeking answers. We will not stop demanding justice. And we will not forget those who have been sent back into the hands of their oppressors. Thank you very much. ค่ะสุดท้ายนะคะเป็นคลิปจากคุณเนโรล่านะคะนักวิจัยและผู้สื่อข่าวอิสระนะคะที่ได้ติดตามเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะคะรวมถึงได้พูดคุยกับตัวครอบครัวแล้วก็ติดต่อกับครอบครัวของผู้ต้องกักมาตลอด 11 ปีค่ะ My name is Nirola Elema. I am an independent researcher and a journalist. I've been reporting this case and spending years of interviewing and contacting the family of the deportees. Following the deportation, I have been in contact with and interviewed the families and friends of these 40 individuals. Since the deportation of 40 Uyghurs on the morning of February 27, 2025, their family in Europe and Turkey have received no information about their whereabouts and well-being. Additionally, their relatives abroad have not been notified that their loved ones have safely returned home. Since 2017, their families in China have been prohibited from contacting the relative abroad, and many have been imprisoned. As a result, their families abroad currently have no means of confirming their safety. The family of deportees are deeply distressed by the attack on the MP Kanava in both Thai media and on social media. They confirm that the SOS and appeal letters were indeed written by the relatives in the IDC. Family have also audio recordings that could confirm that guards at the IDC provided paper to the detainees to help them contact the Thai government and United Nations Refugee Agency. Their family are also extremely upset by the inaccurate reporting on this case by the Thai media. The report contains numerous errors, such as claiming that 8 Uyghurs are in prison when in fact 5 are. The families of the detainees are willing to provide their letters and audio recordings to the international agency and the Royal Thai government upon request, but they have not been contacted so far. The family hope that the Thai media can support the victim's relative by urging the Thai and the Chinese government to allow communication between them and their deported family members, and to ensure the safety of their relatives in China, rather than contributing the further injustice and harm. Among those deported in 2015, their relative I have managed to reach have also had no communication with their loved ones. Regarding the 2015 109 deportees, the only evidence that found about them is in the Chinese state media. The news admitted that 109 deportees are being detained in a facility in Urumqi. Chinese state media visits them on July 25, 2015, which is 16 days after their deportation. The video shows that a few men, around 7 or 8 men and 2 women. The whereabouts of remaining men and women remain unknown. The male deportees in the video are detained, shaved, and dressed in detainee uniforms. All of them are coerced into confessing, with most denouncing Uyghur abroad. 2 women appear in the video, both with short hair, which is uncommon for religious Uyghur women, suggesting it was cut due to their detention, a common practice in Chinese detention facilities. One woman claimed on camera that her life in detention is great, while the other is released because police consider her crime minor, suggesting that the other 108 deportees are not being released. An head-injured man asked about his head injury, admits he resists at airport out of fear of the punishment if he returned to China, and is forced to say he should not have resisted on the camera. China also aired surveillance footage of the detainees inside
Thailand Sadao IDC. Several men are coerced into confessing to being or intending to be jihadists, with the government provide no legal or concrete evidence. Instead, they showed footage of non-Uyghur jihadists being trained in Afghanistan or other places unrelated to Thailand, Turkey, or Xinjiang, which have no connection to these deportees. Both 2015 and 2025 deportees' family are asking for their relatives' whereabouts and well-being. Thank you. ทางเราจริงๆทางเราได้พยายามรวบรวมเสียงของครอบครัวโดยตรงของเขามานะคะ แต่ไม่มีใครสภาพจิตใจพร้อมเลยที่จะพูดรวมถึงกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองในประเทศปลายทางด้วยแล้วก็ขอให้ถือว่าเป็นการส่งเสียงแบบนึงละกันค่ะเสียงที่ไม่ได้ส่งมานะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการเสวนาวงแรกนะคะในหัวข้อเรื่องเล่าหลังลูกกรง11 ปีกับการทำงานเพื่อสิทธิชาวอุยกูร์ที่นี่ที่เดียวกับเรื่องราวที่ไม่ถูกบอกเล่าแต่จะขอเชิญผู้ดำเนินรายการจำเป็นของเรานะคะคุณดนทาเจริญศักดิ์ค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขอไปที่สภานี้ครับโอเคไม่ได้โอเคเดี๋ยวขอชี้แจงกันนะครับตอนนี้โมเดเลเตอร์กำลังมานะครับแต่เดี๋ยวผมจะดำเนินรายการไปก่อนนะครับเพื่อให้ไม่เสียเวลาเพราะว่าจริงๆเราอยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาในการพูดคุยตรงนี้มากที่สุดเนาะเราจะอยากจะให้เริ่มแล้วก็จะได้ดำเนินรายการและหลังจากนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้สอบถามเหมือนกันเดี๋ยวขอชี้แจงสั้นๆนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้มีของว่างมาเสิร์ฟเลยนะครับสำหรับใครที่นั่งฟังอยู่นะครับอยากจะพักก็ให้ออกไปรับของว่างกินข้างนอกคงไม่ได้กินข้างในได้ครับต้องทานข้างนอกแล้วค่อยเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าดำเนินรายการเลยนะครับงานเสวนาชื่อเรื่องเล่าหลังลูกกรงนะครับ11 ปีกับการทำงานตัดไฟแล้วก็ไม่รู้ไปเบรกก่อนก็ได้นะครับมีนมมีอะไรอยู่5 นาทีครับเดี๋ยวจะเรียกมายืนสุดเพราะว่าอยากให้คุยกันเอง